Guys, kedatangan Bang Husaini. Abangku, thank you udah mampir ke toko. CS berat guys, CS 6 tahun yang lalu guys. Semua mobilnya gue yang ngerjain guys. Nah, ini mobil baru lagi guys. Upgrade LED guys, fog lamp ganti warna. Oke, lanjut tuh guys, terang sekali ya. Tuh, mantap. Jadi ini solusi buat teman-teman yang butuh penerangan guys. Oke, klaksonnya coba nyalakan. Oke guys, ini dia nih karpet 7 dimensi ya guys ya. 7 dimensi nih, 2 set yang akan gua pasangi di Fortuner guys. Dua-duanya Fortuner guys ya. Coba dibuka nih klep-klepannya. Tuh guys, mantep ya, gampang digunakan. Depan, belakang sampai ke baris ke depan, belakang, ke ujung semua. Ini presisi ya guys ya. Mantap. Wah, keren. Sip. Guys, lihat karpet 7 dimensi ya di mobil Fortuner Bang Husaini guys, tuh full semua. Oke, mantap. Lanjut lagi, tuh guys, full semua ya. Jadi klepan ini guys, kalau mau dibersihin tinggal dibuka aja tuh. Oke, tuh ya, keren banget. Tutup lagi. Oke, lanjut ke bagian sini, tuh sampai ke ujung-ujungnya guys ya. Mantap. Di Fortuner punya Bang Husaini guys, VRZ punya guys ya. Kita buka yang bagian belakang punya. Oke, nah ini sampai bagian belakang juga ya guys ya. Udah ditutupin semua pakai sepatu, tapi mantap, keren. Nanti gua satuin dengan foto-fotonya guys, mantap.